Syalom, mejuah-juah senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat man kita kerinana. Toto kami, dame ras keriahen si rehna i bas Kesah Si Badia, ringan i bas pusuh ras perukurenta kerina Mamre, i japa pe kita ringan. Mamre si nikelengi kami, sendah silanjutken ka ngoge buku Bimbingen PA Mamre GBKP periode 5 seh 11 September 2021, kerna menumbuhken rasa kebanggaan Mamre sebagai warga GBKP, serta menurunkannya kepada anak. Si nuliskenca bimbingen enda e me Pendeta Darius Rinaldi Sembiring, MTh, sebagai Pendeta Khusus Mamre GBKP si mbaru. Ogenta i bas minggu sendah e me kap, Jeremia 9 ayat 23 seh 24. Iogeken kami man banta kerina, Jeremia 9 ayat 23 seh 24, bagenda nina Kata Dibata man banta. Nina Tuhan, "Kalak pentar ola megah iakapna kerna kepentarenna. Kalak megegeh ola iagahkenna gegehna. Kalak bayak ola megah iakapna kerna kebayakenna. Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perban itandaina Aku. Sabap keleng ateKu tetap kap, dingen Kubahan kai si bujur ras benar. E me perkara si erbanca meriah ukurKu. Aku Tuhan si enggo ngerana." Bagem ndai pengogen i bas Jeremia 9 ayat 23 seh 24. Tema i bas bimbingen enda e me kap, ermegah ate erkiteken Tuhan. Tujunna lit dua. Si pertama, gelah Mamre meteh maka palas kemegahen nandangi Tuhan. Si peduaken, gelah Mamre ngasup ia nusurkenca kemegahen e man anak jabuna, e me nandangi gereja GBKP enda. Iogeken kami kata penaruh. Lit telu hal si hebat i bas manusia nggeluh i doni enda, janah enda jadi kebanggaan ras pantas iwarisken man anak kempunta. Kai kin e si telu hal enda? E me pentar, ntah pe erpemeteh, gegeh ntah pe kuasa, ras kebayaken. Adi siukuri sada saja lit i bas dirinta, enggo me banci kita ikataken berhasil ntah pe sukses i bas geluh enda. Misalna jadi narasumber, bodyguard si megegeh ntah big boss, bage pe jadi tuan takur ntah si bayak kuta ras si debanna. Merupakan sebutan-sebutan si ianggap meherga ras mehaga bas doni enda seh asa genduari. Adi sada bagin saja banci kita ibanna hebat, apai ka adi teluna banci jadi sikerajangenta, maka jadi hebat luar biasa. Pas bagi deterjen, three in one, pembersih, pewangi, dan pelembut, akan lebih digemari dari deterjen biasa. Tapi produk e pasti memiliki risiko ntah pe efek tersendiri. Bage pe pemeteh, gegeh ras kebayaken pe perlu iwaspadai i bas geluhta. Sabap banci meneken geluhta dingen erbanca sirang ras Dibata. Persinget si isehken Nabi Jeremia perlu jadi perenungen man banta uga arusna ermegah ate i bas geluhta. Ilanjutken kami ngoge uraian teks tah pe tafsiren. Kitab Jeremia pasal 9 enda merupakan khotbah Nabi Jeremia ope serangen kerajaan Babel si peduaken man Jehuda. Nabi Jeremia berulang kali mpersingeti bangsa Juda gelah jera i bas dosa-dosana, tapi bangsa e tetap la jera. Secara ringkas, kegeluhen kalak Juda banci igambarken i bas Jeremia 9 ayat 12 seh 14. Nungkun aku ningku, "O Tuhan, engkai maka negeri enda ceda janah kerah desken gurun pasir, seh maka ise pe la lit mentah arah e? Ise kin ngasup ngantusisa si e? Man ise kin enggo iterangkenndu si e gelah banci iturikenna ka man kalak si deban?" Nina Tuhan ngaloisa, "Si enda kerina jadi erkiteken bangsangKu enggo nundalken ajaren si enggo Kubereken man bana. Lanai Aku iikutkenna, lanai idalankenna kai si Kukataken man bana. Tapi mekeng ia, dingen isembahna gana-gana Baal, bagi si iajarken nini-ninina. Bahan oratenta secara khusus itujuken Nabi Jeremia man para pemimpin, bage pe kaum elit bangsa Juda si lit i bas paksa si e, ayat 13. Kritik sekaligus persinget si keras ipeseh Nabi Jeremia erkiteken para pemimpin e sangat bangga, tah pe megah akapna kepentarenna, gegehna ras kebayakenna. Kai si ilakoken e labo banci nelamatken manusia, bahkan banci merusak kalak si deban. Kalak si erpemeteh banci nokoh-nokohi kalak si deban. Kalak megegeh banci menindas kalak si lemah, ras kalak bayak banci jadi serakah dingen merebut erta kalak musil. Kerina tindaken enda la ngena ate Dibata. Janah erbanca reh garana ukur Dibata i bas mereken ukumen man kalak Juda. I bas ayat 14, Dibata erkelangken Nabi Jeremia nuriken, "Adi lit kalak atena ermegah ate, megahlah iakapna perban itandaina Aku. Sebab keleng ateKu tetap, dingen Kubahan kai si bujur ras benar. E me perkara si erbanca meriah ukurKu. Aku Tuhan si enggo ngerana." Intina ngataken ermegah ate perbahan itandaina Dibata. I bas penandainta kerna Dibata enda, lit telu kata kunci si isehken Nabi Jeremia, e me, si pemena, keleng ate, tah pe kesed. Keleng ate merupaken bagin i bas diri Dibata. Ia tetap engkelengi amin uga gia keadaan si lit i bas kita. KekelengenNa isertai pengalemi dosa. Dibata tetap nimai pertobaten. Dibata tetap mbuka diriNa guna ngaloken kalak si ngaku salah man baNa. Si peduaken, keadilen atau mispet. Kata enda menjelasken kerna makna adil pada tindakan manusia yang benar terhadap sesamanya, memberikan penghargaan bagi yang melakukan kebaikan, dan memberikan hukuman tah pe ganjaran bagi yang melakukan kejahatan. Ertina, cara ntah tindaken manusia man teman manusia sesuai apa adanya. Alu kata enda, maka makna keadilen ipahami labo terjeng hukum formal, tapi pe arus memenuhi ras kebatinan. Jadi, adi kita engkelengi keadilen, maka ketidakadilen merupaken kejahaten ras pe patut ndatken hukumen. Bage pe Dibata, adi lit ketidakadilen tah pe kejahaten, maka Dibata nikapken hukumenna. Si peteluken, kebenaren tah pe tsedekah. Kata enda ertina benar ntah lurus. I bas Pustaka Si Badia ikataken maka kebenaren tertinggi e me peraten Dibata. Kita kalak si tek idilona guna ngelakoken perintahNa dingen erjanji man baNa i bas ngelakoken kebenaren. Jadi, selain pengalemi dosa, salah sada tolak ukur kebenaren si lit i bas kita iukur arah kesetiaan tah pe kepatuhenta man perintah Dibata. Hal enda ngatakenca maka kebenaren berhubungen ras ketaaten man undang-undang Dibata. Ulangen 6 ayat 25, Roma 10 ayat 5, Lukas 1 ayat 6, bage pe Masmur 1 ayat 2. Kata sedekah enda pe iertiken sebagai sikap murah hati man kalak musil. Alu enda muncul me kata sedekah. Iogiken kami aplikasi. Rasa bangga ntah pe ermegah ate merupaken hal si penting i bas geluh manusia. Secara psikologis, alu litna rasa ermegah ate enda, erbanca jelma semakin percaya diri, bersemangat, ras reh gedangna umur. Alu bage, tentu labo ateta mamang maka rasa ermegah ate enda sangat berhubungen ras prestasi-prestasi si ianggap bernilai secara materi, misalna sen, pemeteh, pangkat, ntah pe gegeh. Bagi si menjadi persinget Nabi Jeremia i bas bahan oratenta, e me pentar, megegeh ras bayak. Selanjutna, alu litna anggapen bahwa hal si e, maksudna pentar, gegeh ras bayak, merupaken bagian dari prestasi kegeluhen, maka turah me ukur bahwa si enggo ndatkenca e ijuluki sebagai kalak si lebih hebat ras patut ipujiken. Si kedungenna erbanca kalak e jadi sombong, dingen banci anggap enteng man kalak si deban. Bahkan banci saja memanfaatken kalak si deban guna kepentingen dirina sendiri. Gambaren enda situhuna jadi i bas masa Nabi Jeremia paksa si e. Mbue pejabat ntah pe petinggi kerajaan paksa si e menganggap dirina si pentingna dingen si hebatna. Kai saja banci ilakokenna, termasuk i bas ersembah pe banci ilakoken ibadah manipulasi. Wari Sabat bersihken diri man Dibata, selanjutna lakoken si jahat labo dalih, sebab banci denga kari ialemi. Banci sikataken maka enda merupaken bentuk kebanggaan semu ras la ngena ate Dibata. Alu cara pandang si berbeda, Dibata erkelangken Nabi Jeremia mpersingeti maka rasa ermegah ate si tuhu-tuhu ntah pe kebanggaan sejati e, e me tandai Dibata alu payo. Lit tolak ukur i bas nandai Dibata, e me keleng ateNa, keadilen ras kebenaren. Enda me si patut jadi kebanggaan bas geluhta. Alu tolak ukur enda, maka kerina prestasi manusia merupaken sebuah kewajaren. Erkiteken manusia itepa Dibata gelah banci berprestasi alu mehuli i bas kegeluhenna. Cuba perdiateken i bas Dibata nepa doni enda. I bas akhir pendahinNa selalu iikuti kata-kata tuhu-tuhu mehuli. Bage pe tentuna, manusia pe ituntut gelah banci ncidahken prestasi si mehuli i bas geluhna. Jadi, prestasinta alu mbue pemeteh, gegeh, ras mbue erta si idatken kita i bas geluhta, labo hal si utama, tapi hanya pelengkap i bas ncidahken peraten Dibata bas geluhta. Alu nggejapken maka kerina si lit enda rehna i bas Dibata nari, maka hal enda erbanca kita reh beluhna i bas mengelola, mengolah ras ngataken bujur i bas kerina situasi kondisi si jadi i bas geluhta. Ermegah ate i bas Tuhan merupaken sada kemutlaken si arus ilakoken kita Mamre. Mbue contoh si icidahken Pustaka kerna sikap ermegah ate enda. Misalna, Abraham man anakna Isak, Isak man Jakup, ras Jakup man anak-anakna. Alu mewarisken sikap enda, nyata uga jadina bangsa pilihen Dibata, tah pe Israel. Mbue tantangen si jadi, ipilih, lajang i Kanaan, itindas i Mesir 40 tahun, tapi kedungenna seh ka i Kanaan. Bage ka perdalanen geluhta, terlebih i bas masa pandemi ras pasca pandemi enda, marilah tetap mewarisken ras ermegah ate i bas Tuhan e man anak-anakta, seh maka gerejanta pe tetap eksis i bas dahin-dahin pelayanenna. Ilanjutken kami ngoge diskusi si pertama, e me kap, rikutken bahan oratenta, kemegahen ate si uga kin si arus ilakoken kalak si erkiniteken? Si peduaken, arah pengalamenta, turikenlah contoh-contoh praktis si ncidahken sikap ermegah ate i bas Tuhan si patut iwarisken man anak-anakta. Sibarem pengogen buku bimbingen PA Mamrenta sendah, mbera erguna man banta kerina Mamre si nikelengi kami. Salam sehat mejuah-juah. Tuhan Yesus si masu-masu.